Ҫӗнӗ реанимобиль, патруль, аэроҫуна, кинолог транспорчӗ тата ытти те. Паян Шупашкарти республика лапамӗнче ҫӗнӗ йышши техникӑн куравӗ пулчӗ. Малашне вӗсемпе ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлнӑ чухне усӑ курӗҫ. В прошлом году Ҫын пурнӑҫӗ малти вырӑнта тӑмалла. Ҫакна тӗпе хурсах ҫӑлассипе тимлекен службӑсене ҫулсерен ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтерме республика хыснинчен нухрат уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев ятарлӑ техникӑпа паллашнӑ чухне васкавлӑ пулӑшу кӳрекен служба ӗҫченӗсене яланах сыхӑ пулмаллине, ҫын пурнӑҫне ҫӑлма кирек хӑҫан та хатӗр тӑмаллине каларӗ. Ҫӗнӗ йышши техника вара вӗсен ӗҫне тата та ҫӑмӑллатмалла. Тӗрлӗ тӗслӗ спецавтомашинӑсем илетпӗр, инструментсем илетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем тӗрлӗ тӗслӗ инкеке лексессӗн вӗсене пин пулӑшмалла. Пин пур специалистсем, спасательсем, чӑнахах вӗсем хӑйсем професси енчен, компетенци енчен суйласа илнӗ ҫав специалистсене. Вот ман паян ӑшра тӑраҫҫӗ вӗсем. Пултаруллӑ, маттур, хастар, энерги пит нумай вӗсем. Выходнойсемсӗр, канмалли кунсемсӗр ҫынсене ҫӑлмалла таки яланах вӗсем ҫӑлма хатӗр тесе каласшӑн эпӗ. Иртнӗ 3 ҫулта ҫеҫ Чӑваш Республикинчи пушар тата ҫӑлавпа шырав службисене 200 миллион ытла тенкӗлӗх ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫакӑ шывра тата ҫӗр ҫинче ҫӳрекен 20 транспорт тата кирлӗ оборудовани туянма май панӑ. Паян вара пушарпа кӗрешекен чаҫсем те ҫӗнӗ машинӑллӑ пулчӗҫ. Вӗсем Комсомольски, Тӑвай, Куславкка районӗсенче тата Шупашкар хулинче ӗҫлӗҫ. Техникӑпа паллашнӑ хыҫҫӑн ҫын пурнӑҫне ҫӑлакансем иртнӗ ҫулти кӑтартусене тишкерчӗҫ. Телее, Чӑваш Енре пӗлтӗр синкерлӗ пулӑмсем шута илмен. Апла пулин те 3 инкеклӗ лару-тӑру пулнӑ. Шел, ҫакӑ 5 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ. Пушарсен шучӗ те ытти регионпа танлаштарсан сахалрах. Пӗлтӗр 1600 ытла вырӑнта вут алхаснӑ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан пушарта вилекенсем сахалрах. 153 ытла ҫын пурнӑҫне ҫӑлма май килнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.